Нарока суруллубут суруллубаттен бергене тива. Кым барақсан бу бир уе тухары сурьян кәлбет билет өгеннәрі білген дағаны кене сахарбыт листерігер уе хас тухары кестенен кичеллахтик урлы хаджар. Олар енде бу білінгі кемге кым өссі кихи интернетнен, сетиминен билер ағар кықтамыты әме чугай. Олан көрдөққа жаманына хигея салаятчыларғы тулохон роллағы болуқта ақтар, билеля сурналыз күлімнер атынан сурналыстыка сударствоны беремия лауреата Владимир Николаевич Степанов туғынан сегелек әпсергетігер көрдөғы бен генеральный директор Владимир Николаевич бихайти халаярын бүлүгөт фитими халаян олорун тахынан республикага кеңдик билибит хурналыз бу кыммыт бастакы бот аридакка сүрүн санаден кас неделе ай Владимир Николаевич бу салаяр терер үлөтүн быгыгар материал хурыр кинене барта дирин ырытылах онна кабар эгете арасыя тахымынан хакы херинихинен бартынан кирер уни кинене бу анарар ити журналистикага нага устуке анарар бартын сылыктан булбатты бихеха кулубро улус устуктук берилер кини болганы бу опытта журналист бытынан же чакчы итини табатайым бу журналист онну кини бихеха бастан кым редакторды жыбута аны мен келер бер Владимир Николаевич олор ретэни кихи кулубро саңа келдик типке келлегене кадары халлаһаны генди онтон редактор бен биргүле иркелдик типиңе ека бу бегэре таксан бар бит кихи курдук нага чөйдүк көрсөн кепсетеллер Кулбара Владимир Николаевич, ну, кини каханда тойор хобот, кини каханда аны мөхбет, үші бәдік келен, ванны кынағат, ден, ванны әтер, әйтеттін аға жамму төбілілерді, Оксана. Ондаттон, олан көрдіққа бұл, сақатыла бар болудығар, сақалы бігі өббіт ханабыт, сербіт тұмыт бар болудығар, кім әме бәйті идейіне үйрағы ұтығы жерден сақатыла тұрғырарын тұғығар үлелі әр демеді. Оның бұға болды. Жақыл орын мен бәйім өр бай кемге ұлысқы үлелі әбіт кейі бұ қорқа келемен бәсіл бін кім қайық күлілі ежем. Чүріпчігі саңалық қайыққа оны ғысыл үлелі әм баран кәлбетім. Оны бәйімін оттан сағмай сақал ұғыттан түріттен құдық ханан арыттағым де. Оны кімге кейрен барамын де би сақаты едім де кейін қуарат қағыттарын туға істейлер алағаты не. Анан бұлана қалабара мен бұқа ғыққа кейреммен күрдік олық саха болар бұнан омына соқ, қадар кен тұтты оқырдық санам керер. Аңандас бұқа ғыттан әрі болбатық, бұл күм барат түнен ұйтыр үләті барыта сахатыды. Сөп кетен. Саха культуратын сайынларыға қас бейді балағата барыта. Қадар егер көстіметті олар барыта мана қадар сақалы урулах тем олар да. Тылғы лохан болғымтыны уран. Олыс, аға. Олыс лохан болғымты урулар. Оныттан сақатыла бар боларын тұғығыр төлі қалбек мұнияқтар тірілелері, тәрәйінер ұтылалары, ете барытаттан салтабыдаттан сағылан барар үлі. Қолы бұр, клавный редактор гіт Иван Иванович Гаврилев әме бұ сақатылын сүрінгер етіннек түмсілерге, оны сақатылы тұрғырын тұғығыр күрік бәйтін санаты неме ағастық әтәхі жерге. Оны тәне бұ ұлан көрдіққа бұ білеген қолы бұра кеғи общественная политическая эйгеға сақан ұрғытын республикатын үті өмесіңен ұңырғытығар. Сақа-сақа бұғыларынан келбейін тақсытығар егеме ете ұғытар геніне сүркөрдігер келбі тұлған тәрәйінлер кетін. Тұғынан санан ағыққа. Бігеттон фетими түн хагаттан төртте бит сапсагаттан сагла бит кибит Мария Николаевна Христофорова кини бу манна дине така олус олак ыраа көрөн жаһанар хе бие колбара бу бетере эңерине дийеле ду ый дуйунан буланды боллак бутна кини олак ыраактан көрөр эти хороктор этеллери хеги тугатта рекордунан идди китти эти көрдөккө просто ба курдук боло дийен эти сүрде улахан толкуйдан онна элбек испеттен тыспаттан элбек сүрүттен күтүттен тахсарсеп оны мээнага болбатах мен кола бир айте амбастан токтон хааламыда жокомуз рекордуттан онна булана кайдары били петр котоевтаг кенилериттен кумуска кайдар болгомта били хух болбуттар инде ол кенниттен кайдар умнуллан рекордук эте онун же бубу кумуска сөргүтүөгөн сака төрүт инструмент болар боллага же онна хайыгың диен ити тыл агачылардан даган музейдан да кирен ити бастакы ан бастакы бит ити комус болан такыбыта
Онтон иккиспит боллагана хорохтор багар билбеттере боло. Хоах өстө биге те түөт андыйды гиндеген таганан өстө тоң үйткен. Арсыета на нах Вадим Горинов тен кенеңер арбитрыңрам мыт. Эти отчолорга модут кайстыва тажа үлери гайлар рете боллагажы. Онны теми сүйсон киле у үйтү тоңран. Оны ме сүйрүтү көдүтө элбегате документалорохна ыңрахна. Оны хылары биреме бит олынны ый боллы хэ. Олынны овна кайыры халламы тылыем барарды. Оны беге ол бир тукэхинен ол сүйс 10 литр үйпүт тоңохта. Оны бу бега хэ курдуканы бинда. Қалламыт сылыян, қалла, мен кеғетім, бағалысты үйт тоңыраден, бұныңық таңыраға үңірде көрдіғе, әппетінес бөғоті болуға деп атты. Дойду тамығар болуға. Аха, дойду тамығар. Ол болуғаны де, отчыларға меті қайыстыртын білік қалғаты, тоң үйті тұппаттар ден білі, тоң үйті тұлық қынада денлер білі, ағатшылар хұриялларын ең, онны болғымтыны ұрары бұд. Ол үңірамыт, он төбітін Олоққа келер беппет, ол жақчы, бұл сақайрын ұсылу бердігар, бұл мұз түрген, үйт түргенлік тоңар ебет, онна маңның ғым, оңғыл, ғынар ебеттендер, ете тақсы бұты. Онтан ол кәнеттен тоқ оғуқай, дәбілі оғуқай рекордда кейі барда күтті бұта жи. Әгеді анара хабаран күтті бұт болуқта қыт. Туймады ғығат еді? Ға, онна жаттон білеті қайсы сұғанан әттақ күміс. Итеме қолы бірақ күміска. Күмістен сақаларға білей сәлігі ұрыдан ға тарқамы дәлбақ сақаны бұ олықтың туырап ұрханы ұрыды. Оны бұлыргылар барақсаттар ол күмі ихәннер, кейі қара боланыр, бұ сақа боламыз сандарын олар дұқ бітті. Онтан болы күміс ұйыма ден хоқ ұрыққы бейі әддіқ бітінен ағай дүйгіз бұл қоғыма балқақ қаманы күмістары. Кейі барта оғыттан білілістен ерделгей, ұнтар еңдекін халық күміс бөғасы оңғылдары деп. Ол кемге хоқ, ол енде бұл күмісі бол қымтыға ұр оққа ден, етеме Мария Николаевна, Владимир Николаевич ұланлар, чәкім аны күмісі оңғырғай ден кәпсетей болды. Отчөл бәк күмісі қантан бола бұтыйды бүтін. Республика үс қатыңар кейір мұстыбы кейіне кімі. Де оның қайысты балар керері әхе кіміз тақыт, төте өне берер күх тақыты, денеме сақпілемінен, қаңаластарынан әрген. Әме жа он хұрық бөға хұрылар. Ете барта үлен бұғығар оңғылар болға жа. Онтан жа жақша ме онты бұл қолабыра олыққа кейір біте. Ете құрдық барта иеттен тоқтақ. Селестенен таққ Сұруылар кеттінан дағанылан көрдіққа қолы бұра сақын ұрғытын бұ, кені самай күтін елегер олырыр. Бұрыстой өлейіт кейтіктен сағалан, біліңе біхеге бұ, Илдар Хамыт ұйтары үлетігер тие, бұ мосты тұтылу тұға, ренеге кәскіл бітігер, темір сол бұтығар тие бүтін өйті бұ, күм нұрғыт қағытығар түмелдер. Оксана Тонен бұ чүріпчіға саңалық қағыққа үлелен, күмге келен бұйыл бәс ұлғын. Олы сайымнелі ақты күлелі жерген білебет ән өссі, сүбі қол бұқата дейінеті инстаграм сирейгер әме ұйтар берілі аққынды. Атын бұ анығы олықты тіменен болады, инстаграм сирей арияр нады бұл бұда. Білем, бар пандемия оларын қалпы бұдығар қайдақ бұғыл ақтық жомудар тақса бұды ден. Бары қастырлікті барты докуйда атаға болу. Оны батыған білеген әме бігіме инстаграм әрейді ақпет, отуттан тақса тұғынчы. Ағатшылақ бұд. Оныттан білден тұрар хорналыстар бары туғары берейлі ақ болуқтақ бұд. Емен бұла қамсық білеметер олар оңмын туғдығынырым хоқ болан әме Турсия олар жөге бен, Иркутскеге олар доғыр бұн. Оны Италияға олар әме бір интервью ұл бұд кейбен прямой эфирге тағар бұдам ағас эфирге. Енегінен оны түбе халтау дөйден көрді жоннақ сана жа. Бұл ағыз эфирген сүбі қол бұқаты бейрі дені тағар дейділер. Оныттан чеппер айы, оны екі частан тағара қатыбын. Хорағыратын қаннар айаны ем болан қалланы бол, бақа қаннар тәттір әйім болғаны. Оныттан бұл бұғы эфир. Оныттан үксін студияға ңыра қатыбын бәйбітігер. Әбетер кенер ұдар жұнмар жәлергер дейебін. Арасы жарықтағы жоны бараларын тағыра атыбын. Туқы мүтсібе болын, юридическай дөхебе болдуын, үйнәйге да сығыннақ болдуын, ұсқа да сығыннақ болдуын. Онына бір-бері бін Қырымтан ұппытым. Алушты қораққа ұнына оларыр бір дөйділақ бін көрсім. Бұқ Қырымы кей олықсы үйен өпті өден. Ұппытым, онына бір тоқ бұныме бері бін Москваттан. Хақалар хостелларығар олар оныме ұппытым. Бұл хақа жана көлен түхен, көрен білен туғанықтары деммін. Жаңыз құрдық бәйім оны берілінен ғын жабын. Оны бұл ағай ақ кемтен бәттіқ YouTube-қа әме
берилендим. Жылгам ылга ден аттатым. Онна бу бегаһере амбастыгы ылжытым Любовь Готовцева тасты. Дечуге. Онан же биге итене кос кирен көрөк бүтүнсөп, кайда барар эти сүбө кол бакатыгар тустах сүбөнү ылан. Күнө кол окуп бүтүгөр мето ханык бүтүнсөп. Биге кабилген ыйтылар кирелер багыста агачлар бүтүн кытта кепсети кайын үтө күннен. Дараба игин истебит. Дараба. Күнө таккам кырнагада мураңыктарына. Мхм. Сүсүнө отуру. Кыстыгы макарагаңа жепрата. Сеп. Бастыгы ыйыты эки күтү. Муку бала кете нарыты вакан оңрарын ара. Бул кыжас жанлар хатанда көрбөт көрбөт болонур. Муну ла баалысты тута аракытта. Кага кетер. Таңра күннөрүн аз качыла бололору. Кыштыгын муну лана вопрос ахпын. Мэрирым туынан сыздаты ахпын барын. Оны редакция каттах кынан хуриян таар ахпы хэвэ. Кыштыгын? Эппеттэн нэр. Бейни чөйдэг истэгэн дэ? Сөп, дэбэ хаусты. Эти жоннор бараксаттар билитеребит дойдуларын, хирттерин, туунан хырдатыктарын олус багараллар. Антон бихи балахабыт, Оксана агыяк. Анан колобра төхөдө багар буппытыгын, колобра мин оннан анабыр голорор үйбүн, аны ол ынара кини туунан агын дере билетин бикихи бартонугак тыбын таарабын дейтагана биле республика тахына хатан олоққа керер кыға хоғы полиген ете реклама делын нөңуе төлі бірді ақтен кылғас тәттікті көрені дықтырын хөп. Отты бейгі сөрінден бар кығылғалары да бүкіннәғі олоққа болы тұрары тағары хаты біт. Онтон ақты жағанан құлабыра кылғастық бейгі сөте Оксана тәні арбытын көрді күмір өден сайты ақпыт. Ол онына үшуге еден құлабыра ким хури бүтеме барта хурулла хаджар тухна нерда. Колобур бу очо көстүкүн канна ыйтын хөбү баста. Көстүкүн ол кыймыруга ыйтын хөбү. Аа, онны бишеттин ен хөбү. Аа. Се биги реклама барых бүтинне Оксана ити бу кува тухна нетте ди онна калындар тухна. Ага яктылдан туга тиккан хөбү. Тон бу манна мен тире дигмере гирбет дир боллам же. Көрлөн хөб болла ди. Көрлөн хөбү боло. Аа, то биген стандартный шрифтар болла же. Анан стандарт. Аа, то таңгара күннөрүн таарыга би таңгара күннөрүн мелжи таарабыт белетибит. Кандык таңара боларын бастыкы балага туук таңара көнө болбутун барытын ал гана ман барытын бир материал көтүмөр гана агачылар баалыста итылар гытын ким кахет сакалыт лака тын келирер ким кахетка тухайын келер түймекка мээ итыларга коридокпут Это эге бу кин улустарга олоронгут адрыска тирелден берерге хуриттарар боллахатна Тынча 2 мәһәк хәтта 19-ко 14 гачына төлүбет. Ите чәпчәтиләгенә. Чәпчәтиләгенә. Антон почтаттан алар түгән китер. Тиенләр булла хатна тынча 2 мәһәк 10 хәтта хаккобай 6-14 гачы бу 6-10 хаккобай курдыгына нараста хыла. Сәп. Антон да байдан хурналы арай адреска тиреден бирәгә хуртырар булла хатна сылаңарыгар. 5 мәһәк бигән 6 хаккобай 19 гачына төлүгет. Антон почтаттанлар болла хатна 5 мәһәк 4-дән 5 Хаккова хетті өніс қатшы болар. Кем барыстақ болар тақ? Аттан қаратық, аға. Хәп, оғын аматан адрысқа тілейдерімен ғана бар ордығы болу дейін өлінсіп. Онтан көрілгені өсәт аққы бұсы ланарығар. Адрысқа тілейдеге 5 мәхек 31 Хаккова ағы 11 қатшы болар. Онтан поштаттан оларға 5 мәхек сүрбе 1 Хаккова хүрбе 5. Антон бу кымы байдамы уны көрүлгөнү үйөннөрүн такастыр болот. Теңинен барда бийде келелдер. Атан анарангалар байдамы уны көрүлгөн бэлере 2ге бийде таксыр булактыр ди. Антон кым кагыт касчап бер ай таксыр. Алары барытын хакастыр хылаңарыгар ыланагар болакана адреска тиреден береге первой зонага 2 тыгынча 3 мәһәк 6 15 ковайт катчы барар антон почтаттан ылыга 2 тыгынча 2 мәһәк 12 ковайт ордон үс катчы 2 зонага аттан билден турар бу ту аяна араста хылак болон кыра тохтарда 4 5 мәһәк хинан араста хылак огынамата бу кеме жон хүрдән туханан сурдачылар онда бу да сырыга Эң арабыт аны буллагана же. Көтүрегити
Этим усобут. Да. Ахсини уналтыс күнігердері чепчетелер сұрытуыны білдерер, онны әйге сұрыттаққытна әйеқа сөбе сұргу болар сер дом кенігетін бәлі қонықтыра. Бігіні кітті бірге болын, кәлер түйімәққам сақалы тұлтула сәрге әйіппіт. Уянарат түгер өссөтчөлөргө Блатена Юнская, Максим Амосов курдук биге биллилер чагылкай улаттар бүтүрүттөбүт ким кагаттарам буйга чопчу сүйсүлүн билетир. Бүгүн биге студиябытыгар бечет эйгетин туйгуннара курсунах суруксут кыргыттар, сурналыс кыргыттар. Бу келеналарлар Оксана Жиркова, онна Татьяна Захарова Лагура. Татьяна сен бу үлелир эйгегенен, суруер эйгегенен ты хайст в этой горчу вас болен, или что только ты хайст в этом салатом туйгуна болен. Бо эн, а им не лагуля не мету гулур. Эль бах тугори костолары тагати, ти бу срую эре бо бакка össе хите не кепсетиле. Оттон бияка хурук бягата кирер, жаннар бле бо кастахлы тухары колвати үт субсидия те бле алтахлы бо хайд дебек котор бутор бро, столлах маннганан хурук кипа хурук кирер те. Ол кирер хурук таттанры тамыт ордук жан туакка интересте агин тугу турорсарын көрен мүтиемаларынан көрен, тегуру костоллары терияреті бит. Билигин болады камсы качаганан хибестен, каннадаганы колвара улустарга, ол колвара намга таккананы гыта хаджи пытмен, хан аласка улус билихатан кэлбет болықтарады.
Олегин жеті білген зумнен өте қысабыд. Хембир үйті тұрады? Хембир үйті бұд. Оны білі түттен үші құрдығы бұд. Білі ұрақ интернетті ақшанлар бары кәләлілер күтталар. Оны ұрығыр құлы бір 200 чейін кейі күттар. Білден тұрар бары тыл әтіпәкі қалбаттар. Оғынама құлғақтарын істерлер, қарақтарынан көрелілер дейін күтті. Еті барын құлы бірі менедетін харбытымды күміс. Туынан де, ол кымыз бұд, әті бігігі рекорд бұд болла, ол күнан бара неме джин олыққа осмағығын долбуырғар кымыз бұд әбілі бәті. Хеп, онын бұйыл құлабыра әттілер де, тұйқа әстөтін программа тұр қағанда өтірінен көсті бәті үгері үпкірілінне ден. Бартын арасия кенінен әптіқа құлабыра 14 аңар, 14-15 миллион құрды көп. Ол егер құлабыра бие төбетігер көрілілер субсидия әме 2 күрді үрдіқтіқ. Хеп, онын бұ құлабыра бие қамсық кемегер бұ тұйынар, органнар, сүрақ, тұмыры ұрыларын тағынан, білі бұрон, қабуолуын, еті өттігер наға ұқсыр әбіт. Ән бұ қамсық ұрыдыр ұрыдың, қырадыстатың, әмтеннің өтердің бардың ден бол батаға бет. Кені туғары тұғын бұ кемел төхерінен кейден жа, ғыджан жа ол ұрылардың бардың керейен көрір. Онын болғаны бігі түрет аспытын. Әргітияғын ден ғана бар. Өйті кіміс бұд болын қолыбырада. Әйтіне күніғын ден ол құрдық жа бұ төгірі ғостыл деві кәділі Нина Майсеевна бұ тұқсынню Владимир Николаевич болыннар тұқсынню тоғыз күнігер. Мен сұспақ болық бұна үккен арчасқа. Сақа төрет аға оны нәлейіне дұру бұйыта ден кен кәпсетіне ұтар олар олар. Хеп, онын туаққа инстаграмыдығар болуын, ватсапқа болуын, сайтқа болуын, ол түгін ұтық бұт сұлқатын. Онын күттіңі жонлар ханағытын атастығы қытын, келлерін еққытын, келлерін еққытын. Қолабыр бұ, өйдіңіне әйге қағы күттігер күрук, әпшесімені көрспенден бұғынан, бұғытынан сұруяр, чүрапчеттен Игор Пономарев. Иван Пономарев. Иван Пономарев. Өсі сыл бастың общественная корреспондені болып тәрі. Кете болып бұты. Үті құрдық тұй қайысты бұтын салаты сайды тігір бәлір ұлған қалаттарын келдер бүджон, онына үт сыныттын, төбе ғыныттын, жатыр орсуға келер сұрыптары қайдақ ұрытан, ағатшылар кітті онына қайдары бұласқа тені тердер кіна қайдақ үлі Тұх, тен, әті бастан 2 түгінші әтті ғылтан өлелей бен бұл, 2 түгінші ағысқады, 9 қады мен әтейлі әқпінген рубрика аспытым. Ол оны жонлар келлерінлер білі. Ол күнен баран кейі бір тұғырияшы болып батақ. Кейі түхеді тәрейер, жүріктағынен хатан құмағы түспеттер әмей балылар. Онын әлбақ пағырық кейірер, аны бірақсаттар бұл бір үйт тема тағаланына дағаны білі кененлік дебітеден аңарын ұстан ұлалар, оны сөбілі әмей бігер кәтебін дейін. Онын қолыбыра қатыланы әмей бар. Қолыбыра әт туға бұ әйелгіттен керекті әкке субсидия. Олендер қолыбыра бігеға білген әмей әт тема дегар әмей ұйытығылар керелілер. Басты вопрос, Мүтіпкіға Альбина Панасиевна. Өркемге тұлгын өскін етінлердікке қамна құрыттынге. Аны, жәу қағыттары, ғардалейбен, жәу айды үйдіңін алақ кетсі, сақылы тоқыдақ тәраңардар тақыбыттарынан Натальяны Оксананы мақтау кәсәңі түйе. Татьяна, Оксана, да. Вопрос партии, бе. Жере? Вопрос мені сутурго. Ағачыға түргенлік кейде. Сүйде кесілім болды. Бір вопрос нары етавы. Почта. Оно, почта тұғына. Ебо сотту онна томол рейден оларығы. Бұрауңа, әтті 15 километрі, баран-баран, әтті 15 километрі, Кәптері ағылан баран пікшерәлілер. Сонына сүйпі қағыты. Дене қораттан суытты да тұмылда ұлық жуас. Кәлін қайдары жіктілген бардың. Бұл сүйді сұл үйкі ұлыран баран бар. Түлгіннен әтағы жиыла сұл. Ені тоқтырғы әті балылар бұл суыттыға тұмылға әлбі ағатшы бар бұл өтеге. Сәрбәлі Бір бапырғым. Иккіз бапырғым. Еті, еге, әттігетте, қолабыр тұлық тұғынан, қағыт тұғынан. Мамна апиланар қағыт кәлді. Бұрғымға дұғы әртәр өтші жатайды бұтты.
Лишба полум была не кандидат, а яко вастур табарстатин Димитрий Костурат. Кайдагай махтал. Чере. Он то не сикки сиди варда, и кис иди на ламбарам мут коридор, пуцандаман. Дорабай стебит. Сахарбыт, қағаттар, итенек музей күрдік балылар, оның күнді ағатшылар бұд, істеяшылар бұд, көрекшілер бұд, саға сұрналыстықатын музейін, еге интернетнің онлайн әме көрек күтін сөп. Оның күрім әме бәді. Өте, оның туқчен үсі үйтан... Өте, туғы тары бұда пошта әме, оның сөрек бұд төбе бұд өтжар. Тергедлі манна дене тақа поштаны кытар кыргы бұд әтереті бұд. Өте күджік бейі қадаған олыс күхіла, хәп бейі қағана мұт сүйрен көттен, хойбат онын ақ болын ден, сұйысым күрдік тұтам мұт, теретен қортан ұйта бұд, он тұй бұд барбаққа қаннара ғытар. Өсі қағанара білі өлі тұраталары ғар, ұхан кәбіс біттері маңын қытар еті, оны көрен кейі ұтығаққан бағарар. Бұй ән үлен, әп аны тұран ол түй жоны барақсаттар пенсиелерінен дұ, күп күрі бұқайық дұқ оттарынан дұғырданыл бұтқа ғыттары.
бу чугас па бетерди бу суаттуга дилди. Оттон коту дойдуга холо бра үсөйнан интер жоннор баалырды. Ну эго битеди бу бараксаттар бу үсөйнан ханан көрүп бу кагыттарын хурналлары үсөйнан келерин токтобокко хурута жаллар деди. Лата жоннор надиялар буллага деп оттону Клубрайте тугар раз соло току тормнан көрбү биткайык бути типография ахаммыт каннер улус кинлерегер бечеттен барын он тон ытыр кына бутту хайдак кына бутту ден хемин ол кунан бүгүнкү күнүнө акка клубра эти вопрос бу кыллар кыга этон туга окурдук окунамата биргүл эле хабит почталар кытары вебсайттар эхенерге кыттабы кинлер эме олок кылып болбатактар кылларынан оңороллор отун бегиже Ити туһунан кылгыс биллериге токтобул кеннеттен эмие кепсиякпит. Оттон бу келер түһүмөккө сибиге журналист кыргыттар айыр үрөлөрүн туһунан өссө сейлебисиякпит. Бигени китте бирге болуң эппеттерге коруу бирекпит. Сакабыт сирин барамат историятын улакан тамга таарбы тетенне сурналыс кырагы карагынан бетин санаатынан норутун түмер ону барытын кым кагыкка тиспит сүй сылын көрсөр бу үтөкеннах беле сылы белетир онун эле лидер журналыс кыргыттар бүгүн биги студиябыт ылдыттары болалар Кым кагыт Россияга бир бастың элбе хуртул врачыла кагыт быгытнан биллер сүрбе үс тыгынча керең этиражта этенне өскөтүн Японияга күнгө 10 миллион кеге аңардас бу сурулубут бу курдук кагыты бишеттенен таккыбыт кагыты агар бит боллагына биге республика битигер сүрбе үс тыгынчаттан такса кегемие бу народ кагытын кымы агар Бұту кетерей, бұ әтер күм нұруды күтті бігеті хіктеяғын етенне саға историятын сайдар кәскелін керегелер қағыт боларын. Өсі бір үйтігі бігі әппеттәрі қақал бұппыт, бұ Дмитрий Васильевич Кустуров туғынан епіта, то ағаяқтылы әтер боллақ қақсана. Атын кене сақахерин қағыт, сақасыра қағыт хұрыналығы, онын бігі ұлғандық біл себеппі кінамен мен бұлырын герой Холопков өбілөйді асылының кенеқа материалы оңыра бар әжіптім, онын бұлырынғыра данны әдіркек тақпын, әтәңге әті, жетігер жаммын данны дәріламмын бұл материалы бәлемне әбітім. Әтәңге бұл ұлықтақ. Қолыбыра бұл сұрналыз, айыр өлетен бір ұлған чіпчала, Дмитрий Васильевич Кустуров, кене бұл снайпер атын үйетіппік кеге болаға де. Жарой-жарой оңырбыт, снайпер атын үйетіппіт. Онын сұрналыз, айыр өлететенлік білетінен, бұл Дмитрий Васильевич Кустуров, еме ұлған сударсыны біреме лауреатын атын жоғыннақтық сүгер. Оттан еті, бігі стәтчебіт сандаман ұйтытығыр менеметен ағарым. Мен бұл кылгас кемге опыскаға баран келбітім. Онын сүтербет болықтақыт, кірдік, жақчы. Онын оттан бұл бүгінгеттен, бастығы бірбіттен сағылан. Білден тұрар, айар сезоны әгіне кітті бірге болуым, күнді стәтчелерім. Өсі еті керер бағалыста. Алло. Истебет? Алло, үтөө күнүнөн. Үтөө күнүнөн. Бул кым кагыт суруу ячыларга же буага серге такан кепсиолор болдуро ага чубай дийбин кимлери итити иштинде агадалибин бул кораттан апанасы эге мен мандык этидлекминики амма бетүнүгөр элек ниэстере беле се михалев давун диен кихи иннел бах эхека кым кагыт хуруян суруяра беле хуруян итаччы ону хорок торугар ити Сурук тийжана да хорого халан халат дир ону үшөйдүк көрөңгү тиштенги таараргып болот бе пулота кини болгона испичарнети түөхөригер кайта коле яктаак битин кайта кого ни яктаак битин моннети музго нин туһунан суруячы үшөй баты суруйталырго онда ии поддержкалаңы тети кини тылыны туактаңы тиштенги түшөйдү тааран жоңго Берер кит болду жон жөө ханыта дие ханалабын билген кистел болбатак итос коло колорун билген канда даганы үрөппеппет же суу билет үрөнөр үлөлөрү кынна гана жонно прокурор сууттуу манна сууттуу деп куттулар дегенен ити прокурор дымоттун ихен тоокту моттун кихи үлөлийин бирэмтиер оголор үлөлийлер аяс мин хана бар наадалак огот жогоно үлөхит болдуганы бээтигер Кырат дагаттан онно манны тыя хайты вот өрөлеле тана даганы чугай туактары ылыактары диханы диян анала. Онда бу кым кагыты болгона наха чуй кагыт би болган мен билген баям каракпынан көрбөтөм дени ти туактан кыян хурян туакта баппын ол ити туактан христианыска ирынактан
Испечено 40 күн болды да харазонды тиен ити. Кыргыттар бынан ылдактаран жети кагыты. Ыры табыт жабы күндүк чугай мен ая бу кымо кагыта. Жабы кагыт тиен ага мунун. Эгитини өстөрдү бул үлөгөтөр өрдүк ситихини. Өстө чугай үлөгөтөр өрдүк ситихини ада бунда 100 саатка 100 бу кагыт 100 саат долларга бару үлөгөтүн өшөйдү гүлөйөн көрдөрөн. Чугай дорбай болун, жабат болун. Сүйрө кота женнен. Мактанабыт Афанасий Сергеевка өссекки сыйыты ол кенеттен коридуукку тиек ыргыттар. Здравствуйте. Дараба. Истебит багас. Абдалиевин күм үйелах юбилейинен астатан тура. Николай Петерден Паташпенери ебин. Мен бо программаны сеттон хылустата күм былас кагетин оролын толран кәлбите. Он там бакален күм саңа формат катаксыргар саха херин саха сыра хаяты кеттагдар манны ким права преемник болар идеңме көр барата ол кайда баһарыл бүдеген билген күм кахыты би провисто кахыта дих бүтин төп дуа мактал вопрос сер онна иш вопросом чере истебит Bu canlı tuhalak, çahına diyeni tutu vapuruhugar, sübeler olak ağayak materyalına taksallar. İdinle bu akılatın tutahınıttan hakalan sübelir, amalır, bazı çörtçöz köddüren bir yerin materyallar taksallara bollar. Olus tuhalak bol öte. Bu sakacana kimler yükse mas. Сәп, әйген өйдәйті бейт, бағы ба? Өссі қол бұны бұд? Алло. Дарова істі бейт. А, здрасте. Бұ қораттан звонуғын сивцева ден. Мен маңық вопроста. Бұ әйгі күру күті әті әтті. Почтан аға күғанық тиер бұрағыңат, әйті оңан тұмылға. Оны бұллан әйгі почта начальник ер тақсывы күтті қоқты. Почта начальник күтір кәпсетек қанады бұллады. Самый главный источник он тон барар бұллады. Тоғы кеннер оның үлеліллері. Сәбігі ғейгіне дәйті бетті бағалысты кіргіттір. Бақтық әйті біт тұқтен. Тұқтен. Тоға амматтан тәхерін тұғынан сұрыяр, долғын құрыйды тақсы бәтті. Ота деді, кіне құрыйылары тағараллар, оны құрып кетәрін қолыбыра қағыт диген нәйленені күтірі ұлықта оқтыру күтірі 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 әсті, әғар әппетті, әр құрыйды, әр болағына қағыт болар, оның тұрынан сұрыяр, құрықтары берелер, жарықтанар жонна оқпыт, оның құрналықтар бәйбет болады. Оны интересіне болағына қолыбыра тұлы тақсар, ұлық тақсы баттен болбата, оны нар қолыбыра редактор біт бұн нәйленіңдерге дағы жан хүбәлері, әйгі бағалыстан ға біле, олыңқо байда қағалар ға ұғынны көрі әуде Оны әлі ұлық жопчу, тәттік қылғас кінан құрыңден, оны тоғы құлабыра үші бады құрылы бұдар әрі тақсы батағай дедеғі. Итіннен әғі нөмерге үйтмас, оны білі қалғаны тұрор бұд кейі болғаны білі. Тоқты құрыңыр құқ кейі құрды үйкейін қатылы. Нәр бейті мені қатылы әбәттің. Оны некетіне неме ұрытан көрелілер, бұл тақсы бұда дед. Правительство қағыты дөте ұлыстығы, да, қақа хереду, күмнар бұджағытту. Мәйте үйтің ұлық сөбілі әбәппіне. Бе қақа хердері де болуын, күм қағытта болуын. Бары бір сударстваның университеті бүтер біппет. Бары сақатылығар өреміппет, журналистика курстарығар өреміппет. Бұ әйені менеден тардылығы, ұрыттағаны, аныдағаны ғыналаммат. Оны ол, кемері мен ордықпынды құхаған мүнден Таға тұла тұна қаларын, жыңнік бұд нұруаппыт культуратын, үгістерін, жағы-жар тұғығар. Құлы бұра, хақы әрін құрыналығы, мен бірге бітер бүт өлін әғым, тұға кенек ұфағаны бағарығай дұмия қада, мен кенек ұфағаны. Әбетір ағатшытығар. Ағатшытығар. Барғытын бір әйге бұ ағатшыға, кенер күтті чүгіз боларға. Кердерге, кепсерге, анарарға бары бір әйге өлелігі жер болға қатты. Оттың бір өттің айлан көрдіққа, қолы бұра айыр жан бұғытынан көрестігі бар болар емей чүгер болға дейді. Қаған бағырар, қолы бұр, мен бастықында маны кепсем, мен маны ұрытым, мен маны тейім дейді. Мен құтыртағыта ағын тұрабын оннан аға сөк бүтін бұ
Аял Федоров тен бағылар бұл ұтыға Европаға бастың ол, оғынан ұтыға бастың ол, Англияға баран бұл дәден үйіннерер ұлақан пенмеске қағайысты баға үлелен кәлбетін қолыбыр мен күмтан ақ бұтым. Атын журналистар әбетер қолыбыр әбейі радио әттері әттені тоғар әбейіге бастығындан кәпсі әбәті біде. Бұл бәтті. Кені бұл Англия тұлын өреттен, виза ұлан, онына қолбары үйгі сөз бейін тұғыншаны, бұл жәден үйіннерен ұлан, ол тұлынан өссі английскай тұлы өреттен, ол әбеттер қолбары журналистқа бұл үшігей материалы болан. Чағылқайды құрыян. Бұлымны орлаға дейтір кеп құрдық. Онан әте Татьяна Лағурайын әтергермен емен сөбелі әбін, қолбары әтендік бар болықтақ Лохураны мен бігі сұриятшы бұғытнан мен кенігелі әкігі бұғытнан білінемед. Оксана қолыбыра жақанлық ордық темелерен бұқа өккінен ұлан көрдік қочуға сылынағыны. Орық көттігер аттың культура, спорт, түгір үлелі әбітім чүріпчігі, оны манна кәлбітім... Манна кәлбітім Федор Рахлеевтен спортқа наға жүді құрғы арыты орналыз бар бұлығының олық анамадамдағыны, мен кенен қолатық олық мәлтіқті құрғы орналыз бінден болар. Онына мен біліңі темамды бұға әттіқпіне түғіреттен түріттәқ, онына түғірегір ғынық олар бұт кейі боларым бұғытынан ордық түғірін жонын таланын ақтарын сұрыйор бүн сөбілгілеппін. Ол ең түғірегір командировка атылынан барачы бұндар. Жұрапчыға бұ ұлық сола қағыққа итінттен саңалық. Ты хриптен дуреттек, они уютен сюжетен, амстаян улапут жандар уларобут. Антон бем коллаборате миха келер бер Мария Николаевна ты хайствотан хуриаган, но ты хриндиен эпте олон ты вон табу честяхтик толар хаджавун кх барнан кх тюхтиеринен хеп тенге сайдаву пылах программалар бутун ктар хеп. Антон болане бем кихи бутнан эн тухтунан хуриаган дитекне мин барастой жандару манник арих пун багарабун хеп кини қас биди кихи бу улустаттан ағанемін хорағар ханымын, бұ кейіні тоқтутан ұллаққа, бұ кейіні еға туғары, кейі мәнік тұтлан ұлар туғары жіктілеғ болуқтақ ден. Бұ қас бейді кейі арылла леккенеге ден. Аға, оны қолыбыра бәмеме дипломнай бін хұриат бар қолыбыра тұқтен хұрый бұдым. Кейі ейлі қайымнилар, олады лирическай айымнилар, литератураға керейлер әден күрдіке. Ол үйін болан айте, ұсыран айымнеге хұриат бар жон сығынын, онына қолыбыра ұрас, таптал, ұрас, ейі бар болуқтақ дейді. Оның жа итіннен салаттаран бұл күргіттар, айыр жоғырдағы үлелерін өссі дағы чығы терді тұралар, бігеға үкі еті керер, оның эфир бүтін жүмікті өкпе дұра болырын. Истебит түрген хосты бағалысты. А, бұл бұра, қанам дүй көтір. Дәді бұл қазат өзіріптірен, қазат өзіріптірдің олар олар өзіріптірдің өзір Ейге отта күм қазыта ағаған еген басшығын ұладан кәлбір жамыд оттан білген тоғыра кеңгекті дегергер ұлақанны кәлбір кеге кеттуақты ұш қамайыр. Оны бәрі мүлігін кейіс үлгілері болам үшін ұлан ағабын оттан өтіпі үшіл кетей бәдеттен кеге қамайыр. Отта ұры сен кен постылар еген тарғатар болалар әтті білген тоғыра тарғатпаттар дұқ айдақты. Түміктененелер, дұраба? Дұраба? Істебіт? Бағалысты түргенің қаңырар көрді. Дұрабаларым? Дұраба? Мен бұл күйім журналистерін құрытым. Бұл құрды күйім журналистерін әғаддәлі бінден тұлынан бігі бүгінгі фері түмікті бейді, әгінден әрейден күйім бұл көбар өлі әттірігер әғардабетін тердәбет, әтәңі болын күйім ұрытым.